Malawi Brief. Mina ndingonena kuti a president alankhula dzulo tinali mchemba momuja tamva official response ngati yankho lochokera ku opposition tidzapereka Wednesday masana chifukwa panopa tikuunikira zinthu zimene a president anayankhula. Musayiwale kuti boma la nyuwaniro olo boma lilonse limasaina social contract pakati pa bomalo ndi Malawi. So pali zinthu zimene boma linalonjeza kuti lipanga kwa Malawi ndi zinthu zimene feso tikuona kuti kodi azipanga motani kudutsira mu speech imene apangayi. So ndinene pano kuti officially on Wednesday masana tidzayankha, ndipo tikadzayankha nthawi imeneyo ndi pamene adzamve maganizo athu ngati opposition. Mwina ulendo uno zikhozo khala zosiyanira napo kuti pachizungu timanena kuti tufuna kubweretsa responsible opposition. Opposition imene ikamachita zinthu izichita poyang'ana zenizeni, evidence based kind of opposition, kuti tibweretse imene amati checks and balances. Mwachitsanzo ngati analonjeza izi kuti apangira Malawi akuzipangadi, kenako kodi anthu kunjaku amayiona bwanji office imeneyi. Dziwani kuti opposition ndi government in waiting, ndikuti Malawi adatipatsaso chiyembekezo chonena kuti malo moti aliyense waiwo payekha adzichita hold government to account, ndikuti responsibility imene anatipatsa ifeyo. So ifeyo tionetsetsa kuti tupanga amati watchdogging pa chizungu, kuti utsutsa kwathu kusakhale politically emotional chifukwa choti tikungofuna upanga ndale, koma kukhale kutsutsa kumene kukozonso kuathandiza Amalawi kuti chiyembekezo chawo sichili m'madzi. Mwina ndineneso pano kuti ndi interest ya opposition iliyonse ngati government in waiting kuti mukakhala ku opposition ngati pomwe tili tikhale ndi self reflection in readiness pokonzekera zisankho za 2030, kuti kodi tikhoza kuchita motani ifeyo ngati opposition to regroup ourselves but also to reorganize ourselves kuti zinthu zina ziyende. Ndiganiza kuti opposition umene tipange ulendo uno ndi opposition umene uthandize kwambiri kuwapatsa Malawi chiyembekezo chonena kuti ili ndilo boma limene tikuyembekezera. So choyambirira Malawi Congress Party idakhazikitsidwa pa ngodya zingapo zimene zimathandizira kuti pakati pa anthu okukhulupirira ideology ya Malawi Congress Party azikhala pamodzi. Mwina ndineneso pano kuti mu democracy intra-party issues ngati zimenezi zili healthy, zimathandizira kuti chipani chilimbe. So Amalawi wonse Malawi Congress Party ali pamodzi, amamvera utsogoleri wa Malawi Congress Party under the leadership ya Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Chakwerawo adapatsidwa mphamvu ndi ma MP kuti asankhe leader of opposition amene anandisankha ineyo. Nikusirize nkoni boma lopita mwaliona ndikumwaru kwako pano kwako Pita Mthalika woye, Pita Mthalika woye. Lero ndikunena pano Pita Mthalika ali ku parliament. Akachakula parliament. Asoma nyangwa pa bench. Onani sonzanu ruwumwe koko pano. Ine maganyu nzibe bese boma lopita Mthalika na bobosa kwako. Pita Mthalika woye. Ndikamanda kuti zinthu zamba kuyenda bwino ku Malawi. Taonani. Ozimayo maganyu pakiamana kuti for maganyu zinthu ziziriyendera. Ozimayo sabangu kama nyibarona nozanu zizitse kukosa. Pita Mthalika woye. Nandi kuri wangwe. Ine ni kurauni. Ule mwana mama Gerudi Mthalika kumene muliko. Ine ni tokoze nditu. Ine ntokoze boma lopita ndio masika vilo mwe watu. Rona. Ifeka fande dikari funa mo fande. Ndimakamera ndikamakwati makamwana mvikwati.
pana mwina kumapare wena ukarirana mwina moyiso moru makatama ngiuka khako tsoko kuti mwerende ko yimene ko malera tikulero ka inadi zwa basi nuzizitsa kukwasi badi osa mina munali manyangwa babechi lelo mona obira mthalika roli kuparliament yo ine inaroba nonuzizitsa kukwasi nakajira ganyo nakagula fanta upegogo yari nzizitaka ule mwana gero ndimtalika kupenda kuboma ili mwambo ene tsakunese dam omani kuze no ibani ya musibi barabana kuze ngene sema mabanga ya bisika ine isa mulungu ajika bwera ndukuza ni rino iposa khabira mulungu ndemona zimezikirika tsono ina nosaka ine boma lo dati numwa kwakwe nunjaba ruzitsitsa kukosa panile kali sangalale oda nkumarai